Mae Cerrig Camau'n becyn cymorth wedi gyd gynhyrchu ar gyfer pobl sy'n byw gyda chyflwr iechyd hir dymor. Mae'n becyn cymorth cam wrth gam i'ch helpu chi i ddarganfod chi. Gall byw gyda chyflwr iechyd fod yn anodd, ac mae profiad pob unigolyn yn unigol iddynt. Nid oes dau berson yr un fath. Mae'r pecyn cymorth hwn ar eich cyfer chi yw ddefnyddio ar gyfer eich sefyllfa bersonol eich hun. Wrth weithio ar eich cerrig camau, y lle gorau i ddechrau yw gyda'r pethau rydych chi'n eu gwybod yn barod. Defnyddiwch y pecyn cymorth hwn i nodi eich gwybodaeth, sgiliau a dealltwriaeth eich hun. Mae offer i'ch helpu gyda hyn yn cael ei hyrwyddo drwy'r pecyn. Mae'r offer hyn yn eich annog i feddwl am bosibiliadau newydd ar hyn y gallwch ei wneud. Adnabod atebion i heriau y gallech eu profi. Mae yna offer i'ch helpu i olrhain eich camau nesaf a chofnodi eich llwyddiannau, ac offer i'ch cefnogi pan bydd eich symptomau'n anoddach i'w rheoli. Mae hyn i gyd yn rhan o'ch cerrig camau personol, y pecyn cymorth cam wrth gam i'ch helpu chi i ddarganfod chi. Llawrlwyswch eich hoff fersiwn o gerrig camau neu gofynnwch am gopi papur o wefan Cadw Fi'n Iach.